Roncar y su posible impacto en la salud. El ronquido, a menudo considerado como un problema que solo afecta a los que están cerca de nosotros por la noche, puede tener implicaciones para nuestra propia salud. Si tus ronquidos son prolongados y pausados, podría ser un indicativo de apnea del sueño. Este trastorno interfiere con la respiración adecuada durante el sueño, aumentando el riesgo de enfermedades cardiovasculares y disminuyendo la calidad y esperanza de vida. Es recomendable consultar a un médico si experimentas ronquidos persistentes.